Sitte, lizze, bliuwe, plat. Hjir komme, neist, draaie, rôlje, bal, fange, kypke yn 'e hân, poatsje, oare poatsje, wachtsje, lekker ite. Nee, nee, net springe, achterút. Pak de rym mar, net sa lûke. Moatst mar even pisje. Skite, jonge. Binne der múskes? Pak se. Wêr is dyn bonkje? Rûntsje om 'e bank, om 'e tafel, oare kant om, nochris. Giest mei yn 'e auto? Sille wy de krante ophelje? Bring mar yn 'e hûs. Los. Op it hûs passe. Tink derom. Us hûn syn kennis fan it Frysk is grutter as dy fan mannichien yn dizze provinsje. Betwing him net, hâlde inkeld brokjes foar. Ja, it gedicht Fryske les, it ja, it is wat in aardichheidsje fansels mei al dy hûnekommando's deryn. Mar ja, der sit ek wol in hiele serieuze ûndertoan yn. Miskien miskien binne der gewoan net genôch brokjes mei it Frysk te fertsjinjen of miskien binne minsken bang dat der net genôch brokjes mei te fertsjinjen binne. Dat dat is wol spitich eins, want ik ken ek in hiel soad minsken dy't dêr in aardich stik brea mei fertsjinje. Ik wurd der net smoarryk mei, mar dat dat hoecht om my ek net. Dat ik bedoel, ik haw ik fyn it prachtich dat ik dêr myn brea mei fertsjinje kin. En ja, dat hie ik noait tocht fan tefoaren dat dat mooglik wêze soe.